lake kethur der ba. Ha bang hijar thur et nai thurun de. School do ma ave? Ni na school ma pa. Bang headmaster a girlfriend a birthday le nang ta. School la bisi ta tuition do bo. Tuition aphan ha king chiroi damoi da. Lang chinu damoi. Silet. O ringnu ti pai. Ato ve bedan neke pas i singyam lok sine ma. Lang angsam ote ansu selo nang tang toi tap re ri. Pon lang si kangsam siten pon nang lang achinu le ong si kangsam re lumbo. Minthu promo suta ha lang chinu damoi da. Lang chinglu lote ti pai. Choi hala kimi ting chingthang nang le po. Tiar li po lata. La lang achinglu silet ki hang kong. Nang phuhar ki ha phui long koi cholo bo. Chinglu dam enoi da, lapen hadak te chiri men non. Kedam tangdet pi, lam nang yen sudah. Lang chinglu dei bo neke. Exam nang ele po, thekvang ve pin pin lang po, kaita nang apale der der. Non ta jo hai nur abang eno anta nang lele lang. To, pini ke ne nangthan bo de. A B C de charli na. Ne phi phi angpu dono de, ne putang de te. A for B, B for C, C for D, E for E. Punon la. A for C, B for C, C for C. Sir, pisi for C laplo, thekdetlo neke. Konatsi kephursi lang, la nangchu kephursi son thotsi A B C ta phursi dun alo. Nangtum non ta matric pass on thekthe lang. Netum te jo ho. Ha LP ke pass certificate ta chenam dia boi lang. Ho. Konana A phursi, B phursi si van-o lang ma. Charli pame pame non. Ne indi nangtum aphan thek nangji, thek nangji pusi tove chopang thang kapor hi. Chinilo. Non anta netum te jo, chiklo jon krehini abainong ta longle lang. Ha council a calendar dong aphar ke-ong re lo ne kopilo ne pini arni anta longle. La tuition he chothan sikai si hini pensi pok chepangkrang. May I come in, sir? Come in nangnelo, hong si kethan ke. Chiklo jon krehini abainong longle lang. La arpong anta chesemar mume. Penap ke la sarnung ta kejor nangpo jo. Thalang, thalang. Arjap tha. Nang deme dak kali nang ke policeman long na helang. Sir. Pi apotlo sir kalilo. Kopisi nang arni vang ta kevang derver mati ko. Alam ang eti sir, hala nepei abang nangchinglu nangtoi rong lo. Oh, nang lang nang kachinglu selet let di. Nang lo si nem thusi lo bo nang. Jo lason nang jo, kaita nem phruplung. Nang policeman kelong nang ya ot. Da, da, da jo, murgi style. Murgi style. Murgi style kali, doggy style. Non malom nangtum la internet ot krai ma ason ason style nangpaklang ada style do-an nangtum si paklang laplo. Ala. Sir, la nangdung do bang ta lo, lang chinglu le ningkan si lake stand ke-ap lok sa bongpho bongpho lake arnisi lo. Dojoi. Sala nang. Vo api penak si kaita hem arlo chat umlun titi di. Vo api chemana. Da, da. Sir, jo ne midan si phokai lo ne phu ke. Kaita nang kapader pulo lake. You reserve it. Nang duli gari no, charli no. Nephan jontu jonmar pi machiman lapot mo ne kethe ne keng nang pardom krup man chini lahan. Thala. Oh, kardom, kardom, contractor khai. Oh, kardom. Nap-en lo ne nangli ke? Dak nangli hem an ho. Kalang bai. Ini phate. To, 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 to. Choi. Tol hang lang. Oi. Hala tol lang thon dak ko. Tu apu. Isi, cuma, cuma. Ya tol si, oh, nanglelo bo. Chok, chok, pajo, chok. Oi, ta. Oso ta, prek si mat. Chenam ta chenam neke lalo. Nangli hem oso aphan enrollment alam si vanglo. Kopi enrollment lo ne, school along nang ke endun-etlo. Mai, nangli ta school along chot kalilo nonte. Bahut kejok kejak along anta nanglap do. Birth certificate, Aadhaar, voter, katuk kave malo. Anke nang birth certificate le ave pute joksi longle. Oh, chenam ta chenam la birth certificate abang ke avelang. Hai, ingti asang ho nangli an atangka maha ke-ong le kopisi pini arni anta bonai ande delo ma. A-oso aphan ponpo pulo, apor chelongledet titilo neli bang. Hem si chedo longle pinpin mati ho. Nangli ke school teacher pu ke choilo lason tong klem rong lo ma non ke. Eh, neli ke la ek guli dui sikar le. Ipok dokok mati ti sang ho. Thangthe nang selam pipon tame. Ai, ti sang ho. Neli le semar medet lang ma. Neli ke lahai pen lok lok si kecho tangdet le. Kalang, kalang. Nangli jongsi tangka 10,000 bang nanglodun nangpajoidun ke pute. Penap amat ta neli ke amahang pathek plot pu. Nangli konat pen lonte amahang pathek pu ke. Nat pen elang ma ti sang ho nang ta. Dak pen ali ho. Oh. Tangka le dolo te nahok pen ta theklo. Amen le nangthan non ho. Oh, oh, to, to. Amen chi amen ne nangthan nangnelo bo. Nangnelo, nangnelo. Koson ne amen abang ke. Sampri pusi ke-ir. Sampri. Ingtipi tongtok nangpo ne ingti ne. Ne ta labang chininedet si certificate selam pi thektherek lote. Ai, kosonsi nangli kachininedetlo, kopi apotlo? Lapulo ho alam nang ke amen chi ke Siko pu. Men ke ha pu West anat ke lake arloso amen, lapu na ke sopinso amen mati. Oh. Laso apotlo ne pilo ne non ke jo la ne sopo ta hai. Ha, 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 ha. Chinilo, chinilo. Angbong chitim. Lapulo bo pu nangpo. Ai, komarli labang henlo. Dak ketok no dai ko angbong chitim pu ke ho. Neutral pu tok. Kathai ave ma. Neutral pu. Chok, chok. Ante. Flexible lo ti. Ihi vonglen, ihi vonglen lo. Matha nangnelo nangli ante ne. Choklo. Dak ahem bonai pon thudet pu neutral pu. Oh, oh. De, ante. La nangpo. To. Mo pen ta nangli theklonglo bo. Angtur kepa-er aning hangpiklo laso so thu ke. Oh, ne ke mo pen ta. Korean si kachinglidun ma pule. Ih, bang atum ke. Jerpi lo ma hang ni, jerpo lo ma pu nang arju prelo. Hala jerpo, jerpi atum ke. Pu kali, Ingti asangho. Nangli la angbong padokok ri no. Kopu nalo nente padun ning ke. Ihin ma ihin ke nang padun nangkokpo. La ningkan isi ning hong le. Oi, okorjang chinglit ote okorjang lo. Oi, oi, lapu bang han lo. Chok ante neli dam thu lang. Oi, oi. Dei, ante ho. To, to. Mo tangka ke mo nang lodun po dei. Oi, oi. Oh, chenam tang Ingti asangho. Ante labang pu kalilo, sampri neutral pule bikok nang dei. Oi, oi, oi. 2000 years later. Oh. Ronghang hem bang dor kom le ho. Oh, Ronghang hem sor. Komane? Oh, nang bo. Kopi kam lo? Eh, mane mana hem ma pu. Nang pina bo po. Eh, ti nang birth certificate dolo ma, ave ma pu ho. Non lom ke birth certificate la ave pulote election ta jok longle. Neke birth certificate ke do-et jat-et lo. Nang non anda la birth certificate kebonai pen lockdown ke cholang ma. Ai kosobra, nang aphrang nephan vo nangpachobonai ver ti, nangning dolang ma avelo. Birth certificate do-et lo. Birth certificate do-et lo pulote melo po. Seta non ke nang death certificate epai semar nangpo. Pi apot ma pute mo nang somar atum sungkrungji. Non pen semar-et chibi koi si me documents ahormu ke ho. Ai kosobra, death certificate kebonai kopulo ne klempo ho. Hu jo, krohem asar bura ke. Nini velang death certificate bonai lo bang ke ingjongso. Neke lasi thingtung telang. Ha bang ke thikangtung num basi lambom na. Semar lo melo mati ko. Nini thom pen thi lo lo certificate dokok lo mati. Non lom ke kachebai ajat ahin ta. Prapjin neng sining kedam ta dim longdedet titi. Oh. Aphrang bihek angko nephan kopi em pi ma nangpachemanji nangpacheman-et. Ako pini ke hu sining angsong apak si nangtoi puthulang. Pu kali. Kopilo pu kali ke? Ho arju tha pu ning thip lut lut kali lang. Ha bihek ako ahut ne jongsi nangphan nangthanthe nangparere nangthengthe puson de nang pini lapu thek ahem kekim longlelo. Non lang tha jo. Ne haso nangtheng thuchet na lang pulo aso si hem tui thui. Chinlo. Oh. Ahok lo ke, lake chetheng vera hen lo ke. Pu kali ho, bihek ako parere te kengke te ji lapu-an chot kali lang ho, arju tha ho. Ha nangbom an ke ador kedonai ke komatlo, piyaj henlo, oh, piyaj henlo ador kedonai. Non nang ta son thakthak lo, piyaj ke athe chin vet sitame itum lep lo, pute itum han emikri nangpajang trupun. Oh. Lapu-an jo. Thik lason thakthak si nang sitame ador dolo. Ador dolo ke di. Ante piyaj anchot lo ke itum aphan la emikri nangpajang thek ke. Kaprek apik nangpajang thekthe lo ke di. Kaprek ahan thu ke nangphan nangpachiru thekthe seta piyaj el. Sarbura ne nangphan eson alam ako ne nangphan non ke nepei nangthan bo. Nang ke non ke sar apor lo nangphung tangte lo. Non ke narikol ta nangpachiru theklo. Narikol? Oh. Narikol ke anak ke chubi anak ke dok le kopusi nangkapachirupo. To. Di nang porman ingtung o ke di. Kolo, kolo. To, anu, to, to. Nang hong, de, de, hong. Oh, sarbura. Ente nang narikol pen chiru longle pinlang pu apot pini ke choman noi de. Oh, thetan bo the. Netum ke bihek ako pen narikol le cho pen loksi kethe punglo, setame chiru re pinlang. Narikol le cho pen nang chiru longle pinlang pu apot pini ke chiru noi de. Oh, kolo, kolo. Hi lake lep le pin cho. Ya, oh, kesar apor si. Nang thanum mat ko sarbura. Pias det le nangkapachiru thek kali pulo ke narikol ra netum ke prang prang na bang han pachiru bomlo. Pholo ke pini ke sala. Aya, aya, upaya. Oh, sir, sir, thalo nang ke. Longle aduk tong kanglek ma buhi tong apharai lo. Uhi kalilo, laso Birju lo. Neng bai krup lo narikol athe pen dak ho. Aya. Oh, Birju, dang tha, dang tha. Pi apotsi nang itum asar aphan ketheng mati ko, bihek nang ko-an itum aphan kethan nangchipaduk. Non kesar apor ke lapuson ne theng nangne mati. Kali ti ko, nang dan nang thekdun longlo mati ko. Hu, bihek angko nephan. Ha mentu ne ke vokak nangpachemanpo, ha mentu ne ke vo nangpachemanpo ne ta lasi. Non ta nephan hu sining angsong sina toi pu ne ta ne ne kang ma phutheng de oro ti ko. Hala sut ke nangphan nangpathek nang nangpare nang pusi. Ketheng kangchek lut ko. Nang ketheng nangnelo. Aya. Sopik kuku. Sir, asar ke. Laso narikol pen lo nangli nangreng sui. Kalang, kalang, kalang. Alang ke do le ho. Chota chome lo yo. Chole ba chota nang. Chota nang ti. Sala, doggy style ajoine pen nangnephan nangkartep. Krombong along ke bang jok ta chinilo. Si nangnephan nangse nangketheng hailo. Lasi, osomar aphan thengri. Ha, bihek ako ne tuition chothan chot osomar si non nephan nangketheng. Oh, non malom osomar ke aphan nangpamdet. Oh.